Jat adim akimi lang, lasi haladak abang ke hem rit thangta ave. Lasi halaso along kekim ke rat koson ma kacherap kachetoji pu. Laso kacherap kacheto non rong asor atum anta nelitum pini dak klem bang peda man. Ladak kachirung kacherek pen chenglok, sai angdeng don, kepan kepi kepangsi pen chenglok alanglitum tame pini lamchak pen kipi dolo. Rong pen alamthe ta longlo. Jutang apharman ilitum si jutang kepangreng nangji. Ilitum si imethang si ladak abang ke ali rabo kipi nangji pu pen. Pini nelitum laso zonal havar amei pen alangtum lamchak long pon pen ningthe parsiklo. Anparta me laso along abang sorkar atum ajakong do, ilitum MLA lapen itum dak Borjan EM sir, Surjya Rongphar kami. Alanglitum ni, alangtum klem rapet ladak a-colleague atum aphanta alangli aning pathelo, un-an abang ke neta ajakong nangchepidunpo. Lasi halaso ajakong nangchepidun along nangtum klem pon pakanoi. Nangtum ladak kedo-an atum, ko-an a-VDC kedo ma lapen ke ladak ke rong asar pen chenglok, jutang kachari atum aphanta me kengkam isi laso chari pon pen nangtum kepachun ponji, kepachun ponji aphan alir alon pi ponji tame nangtum si pini chingvai ponlo. Si pini laso kachingvai an sub committee do-an atum aphan nelitum arpu pek pon. Lapen laso arpu pek pon ateng si non kevangji ako tarik 16 abang ke alanglitum laso abang ke executive ingnipo, laso executive along si alanglitum budget sitame che-place po. Halaso budget kache-place lo pulote rat lapen ke kedo atum ajakong do-an along tame kerung kere kachirung ladak jutang apharman pen alangtum kengkam tiar pon ra pon phitpo. Lasi ningthe, itum chingvai bom alam abang ke lahenlo, ladak Borjan abang ke non kethir thip adim. Ladak abang ke ningkan abang tame nelitum kamatha bom kari pon bom adim lo, Bojaru Aklam, apar Diki Longbu Timung adim. Lasi pining abang ke kechengsi lang, ladak ahem are ave ari ave thengtu thenglong si do. Sitame la anung bom tame rat kachetu pen pangthir ponji aphansi dak abang ke kengkam tiar ponlo. Lasi halaso kengkam tiar along tame ningthe pon ladak kamatha atum rong atum abang ke un pulo tangte Karbi Anglong aning anong chethangnei ma anong keduklong abang pu ma rat aphan ma jutang aphan kaita katak thip jakong pi abang pu pu. Ilitum Karbi Anglong a-CEM Doctor Tuliram Ronghang aphanta chongthum chorni pon nang pata arlo arlo chingvai alam do. Lasi mo apor pulote karni ponji aphan do ake dak ke ilitum akimi la ansi nanglangdun pulo tangte ilitum ta alir alon ta dak ke dum chok. Abang si nelitum dak chingvai ponlo. Lasi non kevangji an abang ke kopi asai do-an abang ke dak abang ke cheng pon phitpo. Keklem ponji asai ang dek na. Adim kejong abang ke sir? Adim abang, adim abang ke lahenlo, ladak abang ke Borjan abang nelitum kejong pon dolo, apar Diki Longbu Timung Bojaru Aklam. Ladak abang ke isi kethir thipji pu adim aphansi dak abang ke jong pon thiplo. Lapen kedamtang ahut abang ke ilitum a-MLA sir tame ladak abang ke nangrapdunlo, longle kepacheklam aphan, lapen ke kipi kepan aphan ta poisa ta alangli ahin pen, alangli rideng pen 1 lakh apoisa ta tangpidunlo. Lapen komane komane pen ladak ajakong do jutang aphan, ladak abang ke isi ajakong aphan sitame ladak abang chirung cherek pen 25,000 bak ke ladak tame arnisi aphan apharman ke dak ta ajakong do-an atum nangrapdun. Laso pen angbong an tame ako non sorkar pen ako nangrap pithulo, kechengsi abang ke pa ne toilet lahai aphan isi hum non tangji dokdok. Lapen isi abang ke open stage pu do. Non open stage abang nangpithulo, la abang ke adok pi pen abang ke 25 lakh lo. Sitame laso nangpi sitame non ladak klem bom. Lapen ako non jut ladak neli riak ilo, laso abang ke la chairman sir pen chingvai thulo. Pining apharman aphan tame ladak abang ke kijusi lo, budget avedetlo, ta laso apharman asabe sitame pulo, lasi rong pen chingvailo, komane komane aphan si pi pulo si itum kisa li itum. Ma alangtum so kachingvai pen ateng, ladak ta non abang ke pulilo, jutang apharman le pide dana. Alangli ta le so alang abang ke pudunlo. Itum konani pute do dede po jutang aphan apharman le itum kim dana. Ladak ta zonal ahem non 15 lakh ata bilo. Labang ke non ilitum klem pon bomlo. Lasi laso ateng abang ke non ako isi alam do, nelitum ako atu het alangli ta pulo dak ke me ave koson lo pu. Lasi laso me aphan tame non alangli ta keklem atum dolo, KSAD so ikron atum hai kadokave tame la dok kevanji pa. Lasi la non EM sir ma MLA sir ta sa ba ketokdunlo pute. Laso me sitame pining long pon. Si ning thelo pining sitame, ajar sitame kati-ang abang kati-ang pu si nelitum ta ning matha ta.